Certo Ma dai Ma dai Dai però che cazzo Eh no, c'ho danni No però che cazzo Che pagliaccio, ma come si fa a buttarsi lì Ma dai Ma dai, ma che cazzo E forfino E il alerone, il coche del negro Joder, sta... Dani, cabrón Dani, la conche de lora No, coño, se ha marcado un Fernando Alonso, le gusta lo que ha hecho Alonso No No Bien, 360, perfecto, sigue Bien, bien, bien Vale, perfecto Un 360, 10, 10 Un 360, 10, 10 Un 360, 10 Un 360, 10, 10 Un 360, 10 U Camera Un 360, tia Un 360,оны Un 360 Un 360 Micro Un 360 Un 360 Un 360 Un 360 Un 360 qui nella sala in basso non, io devo dare un valet io devo vazar io devo poter tornare solo 5 io sono qui sono pronti sono se for preciso pari bene ragazzi grazie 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 oh my goodness right side no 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 i meant to do that oh curva patrzysz do chuja pana na drogę się patrz oh i will crash i can't drive like this oh they will crash to those it's alright guys go left right side left side clear left side clear left side i almost made it close come around come around it's 13 we're gonna have to come around it's 23 all right you're gonna have to come around this phase car two more left you're in the middle three wide car outside two wide still there still there 46.855 still hold outside two wide still there hold your line you're in the middle three wide clear outside if you want to clear clear i i i i i it's okay and the others too head but if i if i just want to get out of the rain i get dunked nice still there i